First things first, here is our whakapapa chart that we've been looking at this week. You can see the whānau terms we've been using with a sitting underneath the dotted line. One key thing to remember is where you are sitting in relation to the person or thing you are talking about. For people you have seniority over, like your kids, your nephews, or your grandchildren, you use a. For people you don't have seniority over, you use, you know it, you use o. Remember our a and o table from yesterday? Take another look at it. This table shows our common possessive determiners in their a and o forms. Tāku and tōku means my, tāu and tōu for your, and tāna and tōna for his and hers. Now that we've taken care of those a and o possessive determiners, let's check out our examples from yesterday. Our first lot focused on those of our whānau members who are above and on the same level as you. Here they are. Ko Pare tōku māmā. Pare is my mum. Ko Rīhari tōna tuakana. Rīhari is his older brother. Ko wai tōu matua? Who is your father? Ko wai tōu teina? Who is your younger sister? Ko wai tōna tipuna? Who is his grandparent? Our second grammar point included more people in our o category. These are people that hold a superior position to you. For example, teachers, bosses, hmm, you know it, your parents. Let's check out our examples. Ko Whaea Marama tōku kaiako. Whaea Marama is my teacher. Ko wai tōu matua? Who is your father? Ko Miriama tōna kaiwhakahaere. Miriama is her boss. Ko Mister Jones tō tumuaki. Mister Jones is your principal. Ko wai tōu hungarei? Who is your father-in-law? To see the o category in action, here's our role play crew from yesterday. Hey, tēnā koe e hoa. Kia ora. What's you up to? Gotta get some kai for my little sister. Oh, ko wai tō teina? Ko Pia tōku teina. She's on her way here now. Hey, is that her over there? Aye, walking with my mum. Oh, ko wai tō māmā? I forgot her name. Ko Hana tōku māmā. Kia ora kōrua. Kia ora matua. Hey, kia ora matua. How's school, Raimona? It's good. Ko wai tō kaiako? Ko Matua Hōri tōku kaiako. Ah, Matua Hōri. He's a good teacher. And how about you, Mahina? Have you finished school yet? Yep, I got a job in the city. Oh, a good one. And you're enjoying it? And who's the boss? Yeah, it's pretty good. Ko Hāriata tōku kaiwhakahaere. Oh, good one. Right, see you fellas later, eh? See ya, Matua. Ka tipu, ka ora, hī! Now let's see how it's really done with the help of our native speakers. As always, we're going to play a scene featuring native speakers and they're going to show how the o category is used. Can you pick out all the o possessive determiners? Ko wai tō whaea? Tōku whaea, ko Amiria tōku whaea. Me tō tupuna? Tōku tupuna, ko Maaka Tehitu. Ko wai tōna, tō tupuna rā, ko wai tōna, tōna iwi? Ko Te Whānau Apanui tōna iwi. Ā, ko Te Whānau Apanui tōna iwi. Āe. Ā, mōhio atu. Tae atu hoki ki roto o Ngāti Porou. Āe. Koia. Ka tipu, ka ora, hī! Now for our second run through. This time, all the possessive determiners used will pop up on screen. How many did you get correct? Ko wai tō whaea? Tōku whaea, ko Amiria tōku whaea. Me tō tupuna? Tōku tupuna, ko Maaka Tehitu. Ko wai tōna, tō tūpuna rā, ko wai tōna, tōna iwi? Ko Te Whānau Apanui tōna iwi. Ā, ko Te Whānau Apanui tōna iwi. Āe. Ā, ka mōhio atu. Ā. Tae atu hoki ki roto o Ngāti Porou. Āe. Koia. Ka tipu, ka ora, hī! After the break, Raukura is going to take over while I have a coffee break, and you know it. She's going to run you all through our kupu hou, but before we hit the break, here's another look at our dialect example. Kia mātou nei o te Tainui, o roto o Tainui, e whakahua katoa ana mātou i ngā kupu katoa o roto i te, he aha te kupu mō te ngā rārangi koro, the alphabet, the a, e, i, o, u, kia mātou nei te ha, he, hi, ho, hu, engari ka whakahua katoa mātou i ngā kupu katoa, haka, mana, para, tānga, wā, whā. Ngā whā, nē? Te mutunga, koirā, ka whakahua katoa mātou i ērā kupu. Haka, mana, parata, ngā wā whā. E heke, mene, pere, te ngewe, whē. Koirā mātou nei a Tainui, koirā ā mātou nei whakahua i ā mātou nei kupu. To access the podcast, go to www.tokureo.maori.nz and click on episodes. Choose your episode and move the mouse to the right hand side of the screen where you'll find a link called Podcast. Click this link to download Tōku Reo Podcast to your iPod, MP3 player, etc. With video, audio and exercises, you can brush up on your te reo Māori skills anywhere, anytime, 24-7. Kia kaha! Ka tipu, ka ora, hī! Ka tipu, ka ora, hī! To reinforce what you're learning on Tōku Reo at home, visit our website at www.tōkureo.māori.nz. On the homepage, you'll find a link to episodes. Find the episode you'd like to swat up on and click it. Here you'll find a summary of what's in that episode as well as a list of interactive exercises down the right-hand side. Here's an example. Back at the homepage, you'll also find links to the other Te Whanake resources, more exercises, a forum for Tōku Reo viewers, and a free online Māori dictionary. Have fun! Kia ū! Ka tipu, ka ora, hī! No mai hoki mai, it's now time for us to review our kupu hou from yesterday. Remember that some of these words are new and some have been seen before. But of course, as always, repetition is the key. So how about those kupu? Horoi, to wash. Hungarei, father-in-law. Tuakana, older sibling of the same sex. Kaiako, teacher. Tākaro, to play. Tīmata, to start or begin. Kaiwhakahaere, boss. Moe, sleep. Kōrero, speak. Tumuaki, principal. Okay, now we're going to use our images to practice retaining our kupu hou. Try and guess them before you hear the pronunciation. Horoi, to wash. Hungarei, father-in-law. Tuakana, older sibling of the same sex. Kaiako, teacher. Tākaro, To play. Tīmata. To start or begin. Kaiwhakahaere. Boss. Moe. Sleep. Kōrero. Speak. Tumuaki. Principal. Ka tipu, ka ora, hī! Time to spend some more time with the language and conversation. This time, it's your job to focus on the vocab that our native speakers will be using. Try really hard to pick out all our words. I te kura tuarua, te kura tuarua tuatahi he kura taitama tāne nahe o kau kōtiro. Ko au kore pai ki tera kura, ka nekau he kura ano. Te kura hou nei, te hau ka tukituki e nga koroke nei, haere nau ki te horoi i te wā tākaro, ka pekea mai ahau e rātou ka toia ki waho, ā, te hau ka patua. Ka mutu e te hau nga tamariki nei he tuakana he teina, mahara ana tokorua nga tamariki nei he tuakana he teina. Ā, ko rāua nga mea kino rawa. Ka mutu, ka rongo ngā kaiako, ka tonoa, katoa katoa mātou ka tono ki te tumuaki, te kaihakahaere o te kura. Ka tīmata tana kōrero, anō e kōwhete i a rātou, ko rātou kē e whiua, i hara i a au. Nō taua ahi ei, taku hokinga ki te kāinga, kua oti kē i te tumuaki rā, aku mātua te ringa atu, kua mōhio kē rāua i raruraru au i te kura. Tae ka anō māua ko taku pāpā, ka mea mai taku pāpā ki a au, te mea, te mea, te mea, taku hakahuatanga atu i ngā ingoa o ngā tamariki nei, tae taku pāpā ka mea mai ki ahau, kia mōhio koe, Ēnā tamariki, he whanaunga pātata anō nō tāua, nō reira, ka hoki koe i te kura āpōpō, kia horoto haere atu ki te mea atu ki rātou he whanaunga koutou, kia mutu ai tā rātou tūkino i a koe. Nā ngā tamariki nei, ētahi o ēnā tamariki, tō rātou pāpā he hunga, he hungarei nō Mera, nō Meamara, ā, ētahi he, ngā mātua o, o tērā, he, ā, hunaonga nā Meamara, hono he karanga maha nō tātou. Ka tipu, ka ora, hī! Now to see how many kupu hou you were able to catch, keep your ears on the kōrero and your eyes on the right hand side of the screen. I te kura tuarua, te kura tuarua tuatahi he kura taitama tāne nahe o kau kōtiro. Ko au kore pai ki tera kura, ka nekau he kura ano. Te kura hou nei, te hau ka tukituki e nga koroke nei, haere nau ki te horoi. I te wā tākaro, ka pekea mai ahau e rātou, ka toia ki waho, ā, te hau ka patua. Ka mutu, e te hau ngā tamariki nei he tuakana he teina, mahara ana tokorua ngā tamariki nei he tuakana he teina. Ā, ko rāua ngā mea kino rawa. Ka mutu, ka rongo ngā kaiako, ka tonoa, katoa katoa mātou ka tono ki te tumuaki, te kaihakahaere o te kura. Ka tīmata tana kōrero, anō e kōwhete i a rātou, ko rātou kē e whiua, i hara i a au. Nō taua ahi ei, Taku hokinga ki te kāinga, kua oti kē i te tumuaki rā, aku mātua te ringa atu, kua mōhio kē rāua i raruraru au i te kura. Tae ka noho māua ko taku pāpā, ka mea mai taku pāpā ki a au, te mea, te mea, te mea, taku hakahuatanga atu i ngā ingoa o ngā tamariki nei, tae taku pāpā ka mea mai ki ahau, kia mōhio koe, ēnā tamariki, he whanaunga pātata anō nō tāua, nō reira, ka hoki koe i te kura āpōpō, kia horoto haere atu ki te mea atu ki rātou he whanaunga koutou, kia mutu ai tā rātou tūkino i a koe. Nā ngā tamariki nei, Ētahi o ēnā tamariki, tō rātou pāpā he hunga, he hungarei nō Mera, nō Meamara, ā, ētahi he, ngā mātua o, o tērā, he, ā, hunaonga nā Meamara, hono he karanga maha nō tātou. Ka tipu, ka ora, hī! Coming up next is this week's kupu hou from Te Taura Whiri i Te Reo Māori, but before we get into that, let's get one more look at all 10 kupu hou. Horoi. To wash. Hungarei. Father-in-law. Tuakana. Older sibling of the same sex. Kaiako. Teacher. Tākaro. To play. Tīmata. To start or begin. Kaiwhakahaere. Boss. Moe. Sleep. Kōrero. Speak. Tumuaki. Principal. Our kupu hou, new word for this week, is paetahi, graduate. Pae, a step or bar, and tahi, one or the first. I'd like to think that many more and more of our young people will become the kupu hou for today or new word. The word is paetahi. Pae meaning step or bar, and tahi meaning one or first. So to have reached paetahi status, one has to have reached and passed the first phase of study. So paetahi is the word for graduate. Paetahi, graduate. To reinforce what you're learning on Tōku Reo at home, visit our website at www.tōkureo.māori.nz. On the homepage, you'll find a link to episodes. Find the episode you'd like to swat up on and click it. Here you'll find a summary of what's in that episode as well as a list of interactive exercises down the right-hand side. Here's an example. Back at the homepage, you'll also find links to the other Te Whanake resources, more exercises, a forum for Tōku Reo viewers, and a free online Māori dictionary. Have fun! Kia ū! Ka tipu, ka ora, hī! Ka tipu, ka ora, hī! To access the podcast, go to www.tokureo.maori.nz and click on episodes. Choose your episode and move the mouse to the right hand side of the screen where you'll find a link called Podcasts. Click this link to download Tōku Reo Podcast to your iPod, MP3 player, etc. With video, audio and exercises, you can brush up on your te reo Māori skills anywhere, anytime, 24-7. Kia kaha! Ka tipu, ka ora, hī! We're back, and it's time to get some practice in with a few challenges. First exercise, this is where we use our roleplay footage and drop the audio all together, putting you at home in the limelight. The one, here's our example. Hey, is that her over there? I, walking with my mum. Oh, I forgot her name. Okay, you ready? Lights, camera, and action. Kia ora kōrua. Kia ora, matua. Hey, kia ora, matua. How's school, Raimona? That's good. Ko Matua Hōri tōku kaiako. Ah, Matua Hōri. He's a good teacher. This next challenge will test how well you know your R and or categories now. Exactly. A word from our kupu hou list will pop up and it's your job at home to call it the right category. Does it belong in the R category or does it belong in the O category? It's up to you. Siblings are on your level, so or is the correct answer. Okay, now it's your turn. Kaiako. O. Tamaiti. A. Tipuna. O. Tungānge. O. Mokopuna. A. Try this one now. Choose the correct Maori translation from the following list. Good luck. Who is your teacher? Ko wai tō kaiako? His boss is Hukanui. Ko Hukanui tōna kaiwhakahaere. Who is your friend? Ko wai tōu hoa? My older sister is Hoana. Ko Hoana tōku tuakana. Who is your principal? Ko wai tō tumuaki? His father is Kingi. Ko Kingi tōna pāpā. It's freeze frame time again. Now, you've seen this one before, but just to make sure it sticks, see how you go the second time around. Hey, is that her over there? I, walking with my mum. Ko wai tō māmā? I forgot her name. Ko Hana tōku māmā. Kia ora kōrua. Kia ora matua. Hey, kia ora matua. How's school, Raimona? It's good. Ko wai tō kaiako? Ko Matua Hōri tōku kaiako. Ah, Matua Hōri. He's a good teacher. How's the brain, whānau? Fried? Mm, I hope not. To give you a rest from the onslaught, here's our learning tip for the week. Tēnā anō koutou katoa. Knowing the grammar and the grammatical rules of Māori is essential for the mastery of the language. You cannot use words unless you know how they are put together. However, you cannot learn all the grammar at once. It is a matter of adding new structures gradually. You need to understand how to use the grammatical pattern, then to practice using it, and finally to put it into practice in real communication with other speakers of Māori so that it becomes part of your language repertoire. He mea tautoko. Toko nā te māngai. Kaipāho.